hürmetli konaklar. Bugün bizden Мәжит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрында күркәм байрам. Башкортстандың халык артисткаһы Миңзәлә Хәйруллинаның юбилей бенефисы. Кадерле сәхнә түренә зур ихтирам һәм хөрмәт белән кадерле коллегамды. Ошо театр сәхнәһендә бик күп елдар талантлы рольдәр иҗат итеп, тамашасылар һөюен яулаган. Ит китмәле мөләем катын кызы, Башкортстандың халык артисткаһы Миңзәлә Гайнетдин кызы Хәйруллинаны сакырам. Юбилейң белән тәбрикләп, күпме шат, көләс, мөләем йөҙле тамашасылар килгән. Шулай юбилей булгас, әлбиттә, котлаударһыҙ булмай. Ҡунаҡтар килгән, хәҙер котлау өсөн һүҙ Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры урынбаҫары Илнур Илдар улы Мухьяновҡа бирелә һәм рәхим итеп сәхнәбеҙ түренә дип әйтәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле милләттәштәр. Бүгенге ошо сараны оештырган өчен һеҙгә юбилей кисәһен һеҙгә ҙур рәхмәттәр әйтәбеҙ һәм дә мәҙәниәт министрлығынан һеҙҙе сәләмләйбеҙ. Һеҙгә артабанда матур ижади уңыштар, күп спектакльдәрҙә артабан матур башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының ролдарын башҡарып, беҙҙе илһамландырып торорға теләйбеҙ. Һәм дә рөхсәт итегеҙ Мәдәниәт министры Әминә Ибни-Гада исеменән котлау адресын уҡып китергә. Хөрмәтле Миңзәлә Гайнетдин кызы, Башҡортостан Республикаһының Мәдәниәт министрлығы исеменән һеҙҙе ихлас күңелдән күркәм юбилейығыҙ менән ҡайнар ҡотлайым һәм иң изге теләктәремде еткерәм. Һеҙ үҙегеҙҙең тәбиғи талантығыҙ һәм оҫталығығыҙ менән тамашасының мөхәббәтен яуланығыҙ һәм уларҙың йөрәгенә һүнмәҫ нур һалаһығыҙ. 1953 йылдан бөгөнгөсә Мәжит Гафури исемендәге Башҡорт Академия драма театры сәхнәһендә һеҙ төрлө характерҙағы ҡатын-ҡыҙ яҙмыштарын сағылдырҙығыҙ. Һеҙҙең репертуарығыҙға күҙ һалғанда береһенән-береһе гүзәлерәк, ҡабатланмаҫ образдарығыҙҙың күп булыуы һоҡландыра һәм хистәргә бай булыуы менән айырып тора. Бөгөн һеҙ тәжрибәле актриса, сәхнә кешеһенә хас булғанса, тынғыһыҙ, ижади эҙләнеүҙәр юлындаһығыҙ. Яңынан-яңы образдар өҫтөндә янып эшләйһегеҙ. Театрға тоғролоҡ, фиҙакәр хеҙмәт, тормошто яратыуығыҙ, уның йәмен күреп, тәмен тойоп йәшәй белеүегеҙ тамашасыларҙы ла, коллегаларығыҙҙы ла һоҡландыра. Һеҙ бөгөндә рухиәтебеҙҙе байытыу, үҫтереү өсөн бар көсөгөҙҙө һалаһығыҙ. Тәбиғәтегеҙҙән бөркөлөп торған йәшәү дәрте, маҡсатҡа ынтылыш күптәр өсөн өлгө булырлыҡ. Ҡәҙерле Миңзәлә Гайнетдин ҡыҙы, һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, оло бәхет, рухи көс, яңынан-яңы ролдәр, эшегеҙҙә ижади уңыштар, оптимизм, яңы үрҙәр һәм дә ғаилә бәхете теләйем. Башҡортостан Республика мәҙәниәт министры Әминә Ибни-Гада Шәфиҡова. Шулай уҡ Башҡортостан Республикаһы мәҙәниәт министры Миңзәлә Гайнетдин ҡыҙын почет грамотаһы менән бүләкләй. Хәйруллина Миңзәлә Гайнетдин ҡыҙы Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәте һәм театр сәнғәте өлкәһендә күп йылдар намыҫлы эшләгәне һәм тос өлөш индергәне өсөн почет грамотаһы. Рәхмәт һеҙгә йылы теләктәрегеҙ өсөн. Хәҙер сәхнәбеҙ түренә юбилярҙы ҡотларға Башҡортостандың Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы президиумы ағзаһы Хөрмәтулла Ғазали улы Үтәшевты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ, Хөрмәтулла Ғазали улы. Хөрмәтле ҡунаҡтар, хөрмәтле рәхмәт ҡустым, хөрмәтле
Миңзәлә Гайнетдин кызы, һәде бөтен дөнья башкортлары курултайы исеменнән, җитәкчебез Илгир Ринатова Айтколова исеменнән күркәм юбилейгы белән кайнар котлайым. Һәм безгә менә шундай күркәм сәскәләрне һәм рәхмәт хатын шулай ук бер косак өр-яңы әле бейсә генә сыккан китапларны тапшырырга рөхсәт итегез. Рәхмәт, Хөрмәтле Газали улы. Бер косак китапларны Миңзәлә ханымга тапшыру бистә осраклы түгел, чөнки ул үз өстендә эшләй һәм шуны әйтергә кирәк, әгәр дә радиоларда тоткандырһагыз, Юлдаш, Ашкадар радиоһында ул бик еш кына бунамын дигән хикәяләрне, шигырьләрне халкыбызга җиткерә. Шуңа күрә менә ул өр-яңы китапларны ла үзе генә укып түгел, бөтен Башкортстан халкына радио тыңлаучыларга җиткерергә дигән өметтәбез. Бuna әле алдан сыгышаган иптәшләр дә әйтеп киттеләр Миңзәләнең үзсәнлеге хакында. Ысынлап та, уның образлары халыксан булуы белән һәм уның үзенә генә хас булган телмәрләрен табу булганлыгы, үзе телдә эшләве әлбәттә куандыра. Һәм шуны әйтергә теләйм. Менә уның Кодаса спектаклендәге япар дип куен уйнатып, ракета куып атылып килеп сыгуы һәм шундай еңел генә итеп бей алуы, дроптар баса алуы, менә ул инде менә бүген залда күрәбез, һинең якташларың, авылдашларың килгәндер, менә уларның борындан килгән үзегезнең якта гына булган хас алымдар белән бей алуың, ягъни теге яки бу образга үзеңнең туган ягыңның моңын, булмышын җиткерә алуың безнең күңелебезгә, безнең тамашачыларыбызга хуш килә һәм Алла бирһә киләсәктә дә коллегаларны һәм тамашачыларны һөендереп яңа образлар белән куандырырсың дигән өметтәбез. Юбилей белән хөрмәтле коллега. Рәхмәт, Хөрмәтле Газали улы. Шул тиклем матур еллар күпләрегез өчен. Котлауларда дәвам итәбез, кадерле дуслар. Хәзер сәхнә түренә ихлас күңелдән Башкортстандың театрдар эшмәкәрләре союзы рәисе Әртәм Әхәтулы Абушахмановты һәм республиканың театрдары вәкилләрен сакырабыз. Шулай ук Гөлдәр Сабит кызы Моратова һәрдәле ихлас күңелдән көтеп калабыз. İzadan hürmet edip, şulay matur edip, türlü yaştagi tamaşaçılardan kelibi bugün көңілгә нык якын. Çünkü bugünkü gün irtemenen bik ağır başlandı. Hemmeniz de bilesiniz. Bana kiske, Menzile, Gayndin kızı bizge, bana oşunday matur bayramı menen üleşip, bizim көңілдерді kengeytip, alдағы kelesekке ümit, yaxşılıkka, bayramga ümit uyattı. Şuğa kurahedge zurdan rahmet. Bizim artistlardan sahnəyə sığığı ul kündəlik iş bulub durğalar. Tamaşaçılar üçün ul hər gün ular menən ısraşı bayram. Şulay bulğan da, bulur da. Çünki ular bizi, tamaşaçılardı fikirləuğa, uylanuğa, tərbiyəyə etərələr. Ulardan işi görünməy, əmmə hədgə üygə qaytıp, tündərin də uylandırıb, yiberməy. Bana oşunday olaylı iş ulardan. Menzile Gayndin kızı indi ol. Yaş vakittan şunday hılı yanıp durgan artist sahnəyə sıqa köp yigitlərin közü yana turğayını men onu biləm. Əlilə ol sahnəyə sığa həm sahnəni yürüp tultıra. Ol sahnəyə sıqa sahnənin bir günə meyişlə turub qalmay. Hər bir orunda toba həm tamaşaçılarda ol özünün közü menən fikirdaşların toba. Şuğa görə Menzile Muhammed
Гайнидин кызы ул türlü жанрда уйнай. Аның күлдерә лә, илата ла, йырлай да, бөтә яктан да күп яклы актриса. Шуңа күрә бүген бана ошондай зал тулып килгән. Туганкаем, ысынлап та хөрмәт итәм, юбилейң һәр вакытта бана ошулай әле алда гөрләп үткән булган, чөнки матурлык та югалмаган һәм дә уйнау кагыйлә һәммәһе бар. Уңыштар булган киләсәктә. Рәхмәт безнең артист халкына гомумән. Bizning teatr әһелләре өчен һәрбер коллегабызның юбилее ул байрам. Безнең өчен генә түгел, ул бөтен халкыбыз өчен байрам. Байрам менән һеҙҙе. Иң шуны әйткем килә. Бына бик күп халык йыйылган. Барыгыҙға ла һаулык теләйем. Чөнки был һүҙ бugünkü вакытта бик кадерле һәм бик кирәкле һүҙ булды. Минзәләгә килгәндә инде бына мин был театр дөньяһында байтак яшәйем күрәһең. Уның ошо театрга аяк басканынан алып, бүгенге көнгә тиклемге гомере эше барыгыла минең күз алдымда үтте. Хатта шундай вакыйга булды, без уның менән бергә спектакль уйнадык. Әле яшь кенә, яңа гына укып бетеп килгән кыз иде. Ул Нәҗип Асанбаевтың Миләүшәһе дигән спектакль иде. Ираттың бит табигатьтән бирелгән шундай неге бар, гадәте. Кызларды күзәтеп йөргән. Инде яңа килгән кызларды бигрәк тә нык күзәтеп бардык. Уның буйһынын, киемен генә түгел, эшен дә, холкын да һәм барын да. Шул тиклем ихлас итеп уйнай башланы ул. Анда бер йыгылып торган сәхнә бар иде. Янтәсе йыгылып китә бу. Мин әйтәм, был йәнем дә, тәнем дә йәлләмәй икән, мин дигән кызык әйтеп уйлап куйдым. Бына шунда үзенең тырышлыгы белән, ихласлыгы белән ошо театрга инеп китте, үзенең урынын тапты. Бына бүген инде әбиюшкә, түшкә руга килеп китте. Мизәләне бик яратабыз, чөнки аны мин генә түгел, бөтен театр әһелләре ярата. Чөнки ул ихлас, эскергер, хатта бер катлырак, ихлас һәм күңеле бик тә таза катын булып сыкты. Bunday katınlar bik kadirli bula. Bu dünyalar. Kıskalı bu da aytip gittiler, jubileyler eli alda olur dediler. Şulay bulun, koronavirüs falanlar urabıp ten bizden mizelane. Ayında buna Respublikamızın en zor icadi uyuşmağı Teatr İşmekarları Soyuzu isiminen Minzələni yubileyi menən qotlab, oğa icadi uğuşlar dilep, isənlik, havlıq dilep, ailə bəxti dilep, həm tamaşasıları hər vaxt bunu yaratığın dilep, uyuşmamız isiminen İğur bülagimizdi Stanislavski isimindeki gümüş medal menən büləklədi.
хәзер ул Станиславский дип үзенең фигыле менән безгә аңлатып яши. Тагы бер тапкыр байрам белән һеҙҙе. Рәхмәт, Әхтәм Ахатулла, бик зур рәхмәт. Хайрлы кич, добрый вечер. Минзаля Ганетиновна, уважаемая Минзаля, вот, от имени коллектива Уфимского государственного татарского театра НУР я передаю вам огромное приветствие. От себя лично могу сказать, я тебя знаю очень давно, еще со студенческой скамьи. А непосредственно вот уже на этой сцене мы выпускали с тобой Наиля Гаикбаева «Однажды в санатории». Я считаю, что это были одни из самых лучших моих дней, моих репетиций. Ты потрясающая актриса, удивительный человек, очень-очень талантливая. Еще раз подчеркну, мен сенің белән эшләвем нык зур бәхетле минутлар тойдым. Поздравляю тебя с юбилеем. Хайрлы кеш, хөрмәтле дуслар, коллегалар, Минзәләнең туганнары, якыннары. Мин бик рәхмәтлемен шулай матур итеп залны тутырып килеп, Минзәләне котларга килеп утырганыгыз өчен, килгәнегез өчен. Чынлап та, Минзәлә, әхирәткәем, бүген синең гомер бәйрәмең, матур юбилеең. Мин сине чын күңелемнән котлыйм. Матур, иҗади мизгелләр алдагы көннәрдә кичерүеңне телим. Мин сиңа балаларыңның бары тик шатлыклы көннәрен генә күреп куануыңны телим. Туганнарыңның, якыннарыңның һәр вакытта кадер-хөрмәтендә яшәвеңне телим. Коллегаларыңның ихтирамы белән матур тагы да иҗади еллар, иҗади мизгелләр кичерүеңне телим. Бәхетле бул, дускаем, әхирәткәем. Мин һәр вакытта шул тиклем җылы итеп исемә төшерәм үткәннәрне, чөнки безнең яшьлек елларым, минем яшьлек елларым да шушы театр белән бәйле, иҗат юлым шушы театр белән бәйле. Нишләптер гел бригадада, гастрольләрдә гел синең белән бергә туры килә торган идек. Менә башкортча матур итеп сөйли башладым. Онытмадым башкорт телен. Бик якын. Шул гастрольләрне һәр вакытта искә аламын. Чөнки Минзәлә белән һәр вакытта җылы аның янында. Русча әйткәндә уютно. Чөнки ул күңеле белән матур иде. Аның кырында яшәүе дә, аның кырында булуы да. Чынлап та күңелемә якын булды Минзәлә. Котлыйм һәм мин бәхетле синең кебек ахирәтләрем булуы белән. Бәхетле бул. Иҗади уңышлар әхирәткәем. Рәхмәт, хөрмәтле кунактар, яңа һүзләрегез, изге теләкләрегез өчен. Котлауларны дәвам итәбез. Инде хәзер сәхнә түренә Салават районы башлыгы урынбасары Марат Әнәс улы Гилмановты һәм район администрациясының эшләрне идара итүчесе Гүзәл Сулпан кызы Сафиуллинаны сакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар. Без сынапта ошо сәхнәлә безнең яраткан шәхестәребезнең береһен Минзәлә апайды Салават районы хакимияте башлыгы Марс Фарахов исеменнән һәм шулай ук
Үҙебеҙҙең коллегалар Салауат район халҡы исеменән килеп ҡотлауыбыҙға ныҡ шатбыҙ. Сөнки бына уйланып ултырам да, бала тыуғанда бала тауышын ишетеп, ҡыҙ баланың тыуғанын атай-әсәйегеҙ ишетеп, бына ошо театрда эшләй башлар, үҙенең тормошон дауам итер дип уйлаған микән дип тә уйлап ҡуям. Һәм әлбиттә иң ҙур ҡомартҡыларыбыҙҙың береһе ул башҡорт халыҡ эпосының Йәнбикә ролен уйнағанда ла бит инде, бына Йәнбикә шулай уҡ Йәнбирҙе менән Урал менән Шүлгәндең яҙмышын улар туғас белгән микән тигән шулай уҡ һорау ҡуйҙым үҙемә. Менә бында ла бит инде беҙ ысынлапта Салауаттар үҙебеҙҙең шәхестәребеҙ менән ғорурланабыҙ һәм бына ошо шәхестәр араһында беҙ һеҙҙе күреүгә тағы ла икеләтә ғорурланабыҙ. Ни өсөн һеҙ беҙҙеке тип мин тағы ла әйтәм, сөнки беҙҙә шундай бер йола бар, беҙҙең йөрөүҙән һәм әй һыуҙарын, тем более ҡорғаҙаҡ һыуын эсеп ҡайтҡандар һәм ошо ерҙән ҡыҙҙы килен итеп Әлшәйгә алып, тем более ҡайтҡандар, улар беҙҙең туғандар була ла ҡуя. Шуның өсөн дә инде бына беҙ һеҙгә шундай шәп килен тәрбиәләп үҫтергәнбеҙ дип ғорурланып әйтә алабыҙ. Бына ысынлап та һеҙ беҙ беләбеҙ беҙҙең яҡтарға йыш килгәнегеҙҙе, беҙҙең тәбиғәт ҡосағында үҫкән үләндәрҙе йыйырға яратҡанығыҙҙы, йүрҙән һыуында йырлап, шиғырҙарығыҙҙы һөйләп, һыу инергә яратҡанығыҙҙы бөтәһен дә белеп торабыҙ һәм ысынлап та беҙ ҡыуанабыҙ ошондай башҡорт драма театрында беҙҙең яҡын кешебеҙ булғаныбыҙға һәм файҙаланып шуны ла әйтәһем килә, бөгөнгө көндә шундай үҙебеҙҙең башҡорт драма театры булмаһа, ошондағы артистар булмаһа, беҙ бөгөнгө көнөбөҙҙә ошо телебеҙҙең матурлығын, үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың йолаларын да киләсәк быуынға алып барып еткерә алмаҫ инек дип. Шуның өсөн дә мин бөгөн файҙаланып ошо коллективҡа ла, артистарыбыҙға ла ҙур рәхмәттәремде еткерәһем килә. Һеҙгә ижади уңыштар. Килешәм, бөтәбеҙгә лә таҙалыҡ, оҙон-оҙон ғүмер, ҡыуаныстарыбыҙҙы ошолай бергәләшеп, алма төшөрлөк урындар булмаҫлыҡ итеп тамашалар тутырып, шатланырға, алҡыштар аҫтында тағы ла күмелеп ҡыуанырға, шатлыҡтан ғына иларға яҙһын ошо яҡты донъяла. Минзәлә апай, һеҙҙе ысын күңелдән күркәм юбилейығыҙ менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә ҡоростай һаулыҡ, бәхеттәр, шатлыҡтар, ижади уңыштар, дәрт, илһам теләйем. Һәм бөгөнгөләй шундай йәш, матур, шат, асыҡ күңелле тороп ҡалығыҙ. Беҙ инде һеҙҙе районыбыҙҙа йәй көнө ҡунаҡҡа көтәбеҙ. Рәхмәт Салауат районы вәкилдәре, йөҙлөктәрегеҙгә ихлас күңелдән изге теләктәрегеҙҙе еткерҙегеҙ.
кисебеден юбиляры Миңзәлә Хайруллина һәм күркәм сәскәләр безнең күркәм Миңзәләбез өчен. Bu uçta isenlik halı, sinde bakıtı telebi. Güzel apay beside bit makaratabı, teramitabı, kıpsaktaran herga dur selam. Шулай итеп, шул тиклем матурлы, күңелле итеп Миңзәләнең авылдаштары котлай. Афарин авылдаштар. Бирилә Әлшәй районы мәдәният бүлеге начальнигы Миргасим Факил улы Әкимбәтовка рәхим итегез. Хәерле кич хөрмәтле тугандар, кадерле, хөрмәтле Миңзәлә апай. Сезгә Әлшәйләрдән кайнар сәлам алып килдек. Миңзәлә апай, без һеҙҙе юбилейгы менән бөтен Әлшәй халкы исеменән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һеҙгә ижади уңыштар, яңы рольдәр, яңы образдар. Без һеҙҙе яратабыз, һеҙҙе хөрмәт итәбез. Һәм Әлшәй халкынан һеҙгә бүләк. Без һеҙгә мына ошо аҫалы балаҡты бүләк итәбеҙ. Аҫалы балаҡты юҡҡа ғына бүләк итмәнек. Бындай балаҡ беҙҙең Әлшәй районы, ғөмүмән алғанда Дим буйы райондарына ғына хас хазина. Унда көз, күҙ нуры һәм ныҡышмаллыҡ һалынған. Һәм ошон аҫалы балаҡ кеүек, һеҙҙең дә тормошығыҙ, һеҙҙең ижади уңыштарығыҙ шундай сағыу, матур, яҡты, киләсәктә лә шундай уңыштарға өлгәшергә насип булһын. Юбилей менән ихлас күңелдән барлыҡ Әлшәйҙәр исеменән. Һәм бына беҙҙең Әлшәй районы хакимиәте башлығы Дамир Радикович Мустафина шәхсән рәхмәт ҡотлау һүҙҙәре, аны уҡырһығыҙ һәм алҡыштар. Әлбиттә, алҡыштар. Афарин Әлшәйҙәр, шул тиклем матур, күңелле бүләк, йыр бүләк иттегеҙ һәм шулай уҡ иҫтәлеккә лә матур бүләк.
Рәхмәт һеҙгә. Афариндар. Хәҙер, ҡәҙерле дуҫтар, Минзәлә ҡотларға тип ашҡына һинең туған театрың. Шулай итеп, рәхим итегеҙ, Мәжит Ғәфүр исемендәге Башҡорт Академия драма театры коллективы, һинең хөрмәтле коллегаларың, рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Дәррәү коллегалар. Театрыбыҙҙың директоры Илшат Ишбулат улы Фәйзуллинға тапшырам. Рәхим итегеҙ, Илшат Ишбулат улы. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, хәйерле кис безнең юбилярыбыз Минзәлә Гайнетдин кызы. Әлбиттә, мин дә ҡушылып әйткем килә, ошолай сәхнәне тултырып, дәррәү ҡотлаған һеҙҙең яҡташтарығыҙға ҙур рәхмәт. Беҙҙең коллегабыҙҙы олоғалағанығыҙға, хөрмәт иткәнегеҙгә. Сәхнәлә әйтеп үтелгәнсә, коллегабыҙҙың, юбилярыбыҙҙың коллегалары, Мәжит Ғәфүр исемендәге Башҡорт Академия драма театры актерҙары. Әйҙәгеҙ әле ҡул сабып алайыҡ. Хөрмәтле Минзәлә Ғәйнетдин ҡыҙы, юбилей бенефисығыҙ менән ихлас ҡотлайым. Һәләтегеҙ, артист сифаттарының барыһына ла ия булыуығыҙ һәм тамашасы менән эмоциональ бәйләнеш таба белеүегеҙ һеҙгә үҙегеҙ күп йылдар тоғро хеҙмәт иткән республика баш ҡалаһының төп театр сәхнәһендә сағыу эштәр ҡуйырға мөмкинлек бирҙе. Һеҙҙең ҡатнашлыҡта театр премьералары һәр ваҡыт Башҡортостандың һәм Өфө ҡалаһының мәҙәни тормошонда ҙур ваҡиға булды. Күңел йылылығыҙ һәм иҫ киткес актерлыҡ оҫталығығыҙ арҡаһында тамашасы театрға ҡабат-ҡабат кире ҡайта. Һеҙгә Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең мәҙәниәтен һәм сәнғәтен үҫтереүгә тос өлөш индергәнегеҙ, юғары мәҙәниәт идеалдарына тоғро хеҙмәт итеүегеҙ, үҙенсәлекле булыуығыҙ һәм даими ижади эҙләнеүҙәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт белдерәм. Хөрмәтле Минзәлә Ғәйнетдин ҡыҙы, һеҙгә ныҡлы һаулыҡ һәм именлек, оҙон ғүмер, күтәренке кәйеф теләйем. Башҡортостан Республикаһы Өфө ҡалаһы округ хакимиәте. Хөрмәтле тамашасылар, әлбиттә бөгөнгө көндә беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ тағы ла күберәк булырға тейеш ине. Әммә илдә, бөтә донъяла билдәле булған сәбәптәр арҡаһында бөгөн улар килә алманылар, әммә ошо сәхнәнән үҙҙәренең ҡотлау һүҙҙәрен, теләктәрен әйтергә һеҙгә ҡуштылар. Еткерәм. Һәм әлбиттә берәүендә туҡталып үткем килә, ул да булһа беҙҙең күршеләребеҙ Ырымбур ҡалаһынан Максим Горький исемендәге Рус драма театры коллективы һеҙҙе ихлас ҡотлай, коллектив етәкселеге, театрҙың директоры Павел Леонидович Серемпилов һәм художество етәксеһе Исрафилов Рифҡат Вәкилович та үҙҙәренең ҡотлауҙарын һеҙгә еткереүҙе һоранылар. Әйткәндәй, Рифҡат Вәкилович беҙҙең юбилярҙың уҡытыусыһы. Улар әлбиттә Ырымбур яғынан шәл ебәрҙеләр. Әлеге көндә был шәл Рәсәй почтаһы менән килә. Һәм инде ул театр адресы буйынса килеп еткәс тә, беҙ уны беҙҙең юбилярға һис шикһеҙ тапшырырбыҙ. Әйтеп үтелгәнсә, 1902 йылда эшен башлай ошо театрда Минзәлә Ғәйнетдин ҡыҙы һәм ошо тулы булмаған 40 йыл эсендә әлбиттә бик матур, бик хисап ролдәр сығара, образдар тыуҙыра. Һәм мин уйлайым, киләһе сезондарҙа ла Алла бойорһа, шундай матур ролдәр күп булыр. Минзәлә Ғәйнетдин ҡыҙы шулай уҡ бәхетле әсә лә. Ул бынамын тигән, ул үҫтерҙе, килене бар, йән-йәнсәр үҫтерә. Шулай уҡ актив йәмәғәтсе лә тип әйтер инем. Беҙҙең инде театрҙың бүләгенә килгәндә ул билдәле коллектив, рус әйткәндә коллективный договор тибеҙ. Шунда яҙылған, ҡаралған, юбилей бенефисы үткәргән актерҙарға бүләк ҡаралған. Был бүләкте актерҙар барыһы ла белә, һәм әлбиттә беҙ ошо бүләкте Минзәлә Ғәйнетдин ҡыҙына тапшырасаҡбыҙ. Юбилейығыҙ менән һеҙҙе. Айрат Әхтәм улы.
Күркәм юбилейгыз менән һаулык һәм бик күп тагын артабан күңелле һәм тәрән образдар тулырга ялкын. Шулай итеп бүгенге юбилярга Миңзәлә Гайнетдин кызы Хайруллинага Hürmetli tamaşaçılarım, tuğandarım, yakındarım, dostlarım. En birinci kollektivime zor rahmet eylerim dile. Barınızga zor rahmet. Teatr ısınlap da buna men bir koydala gitmedim. Oşu teatrga keldim de oşu teatrga toğru bulup kaldım. Hazır 40 yıl indi oşu teatrda hizmet etem. Hem men bäxetlimen. Kızlar rolünden başlagaydım, hazır abilerge küstüm. Bäxetli aktrisamın dep hanayım özümde bugünkü günde. Şuğa tamaşaçılarım, bugün zalda tuldurып kelgen üçün sizge dur rahmet. Sir dip turmay, bir indi gündelik işlerimizni işleybiz, işten to'xtaganыбыз yo'q. Şuğa sport bilen şugullanırga kerek dep oylayım elgi vaqtda. Buna uyda yatmakka kerek, ısınlap da teatrda yaratırga, sanatda yaratırga, yürürge kerek. Baribir elik buna men ineyimdi hatırlaymayım, ineyim nimagina ko'rmagan, osliqtila ko'rgan. Bütün kişiler yatıp ulgan hug'ish vaqtında bir kimde bilmagan nendey sir ekanini hem ular yengib siqqanlar. Hem biz de Allah birha yengib sig'irbiz deb o'ylaymiz. O'shu teatrga yurig'iz, teatrda yaratig'iz. Hem mening Gulnaz Qo'toyevaning shi'ri bilan bitiraha kelib bu kesani teatr ruhibız Mekke'he, irikli osuş demi, bir nüktege hukkan fikir, hurilmez turmuş gemi. Alkış yağhın ko'ngillardan, alkış yağhın osmondan, min yoqlovli, min haqlovli, şul dunyoni osqandan. Teatr san'at, teatr rahat, teatr turmuş kuzgi. Uyatuvsi, uy atuvsi, yuqori ruh ilgihi. Ruhibız hinmahin, hurilmahin, birga bo'laylik. Rahmat. Hürmetli kollegalar, algara, ayni bir yerga hürmetli tamaşaçılar, zal to'ldirib, bugungi kesaga kelgani uchun ulug' rahmatimizni bildiramiz. Teatrga yurib, biz kutib qolamiz. Shulay deb Boshqirdistonning xalq artistlari Mingzala Xayrullina. İjod qo'marin hurmahin, yangi rollar tilab qolamiz.